kuarta-feira, Komandu Munisípiu Dili sei marka enkontru ho portavós universitáriu sira, hodi deside regra balun, molok halo asaun manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál. Asuntu ne'e hato'o husi Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Dili, tersa-feira ne'e. Komandante Orlando hato'o lia hirak ne'e relasiona ho universitáriu no sosiedade sivíl sira ne'ebé sei organiza malu hodi halo asaun manifestasaun kontra desizaun Parlamentu Nasionál kona-ba sosa kareta foun ho marka Prado ba deputadu sira. Portantu, husi universitáriu halo ona pedidu ba Komandu Jerál, no Komandu hato'o ona despaxu ba Komandu Operasaun Nasionál hodi notifika ba portavós sira. Tanba tuir lei, espasu ka distánsia manifestasaun tenke metru 100 husi edifísiu Parlamentu Nasionál. Nune'e aban Komandu sei hala'o enkontru ho portavós sira, hodi esplika regra manifestasaun nian ba sira, molok realiza manifestasaun. Kona-ba fatin manifestasaun, Komandu sei analiza hela oinsá mak bele deside fatin ne'ebé merese atu bele halo manifestasaun. Kona-ba manifestasaun husi universitáriu sira, sira halo ona pedidu ba ona iha ita-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál, Sua Exelénsia mós despaxu ona mai iha Komandu Operasaun Nasionál. I ami halo enkontru para atu nune'e bele notifika ba iha portavós sira, sei mai halo enkontru, hodi bele deside buat hotu tuir lei manifestasaun nian. Agora daudaun ami sei analiza, deside fatin ne'ebé mak merese para atu bele halo manifestasaun. I hotu-hotu la'o tuir regras ne'ebé mak iha, tuir lei manifestasaun nian. La iha, ita hotu-hotu kumpre lei, tantu polísia mós kumpre lei, ba manifestasaun sira mós kumpre lei. Ne'ebé lei mak sei regula ita hotu-hotu, ita la'o tuir lei ne'ebé mak iha, i lei fó kompeténsia ba iha polísia para atu deside fatin ka deside halo manifestasaun, lei mós fó biban, fó kompeténsia ba iha polísia para polísia bele organiza di'ak para manifestasaun ne'e la'o di'ak. Para labele kria fali instabilidade iha ita-nia rai. Katak tuir lei ne'e 100 metros husi edifísiu. Ne'ebé aban sei tuur hamutuk, maka foin maka atu bele esplika regras sira-ne'e hotu, atu deside buat balu para atu nune'e bele realiza manifestasaun. Polísia halo atuasaun tuir lei. Tuir lei uza forsa ninian. Lei. Ita labele halo atuasaun abuzu de podér, la tuir lei. Mas polísia halo atuasaun nafatin kumpre lei, uza forsa ninian. Depende grau ne'ebé mak iha. No Komandu mós sei fó seguransa másimu iha momentu manifestasaun ne'e la'o, iha loron 15 fulan Setembru ne'e. Portantu, polísia sei halo atuasaun tuir lei uza forsa ninian, no polísia labele halo atuasaun abuzu de podér. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.